Añára eçé uggúa óilde ek dutamik, ar uggúa óilde endutamik. Ibálla reaction hoódde exothermic reaction, endothermic reaction. Reaction hoódde ibá exothermic olla asé, endothermic olla asé. Tó exothermic hoódde ki, endothermic hoódde ki? Añára ehón reaction no saiyum, reaction hoódde fisé hoódde exothermic ki, endothermic ki sini. Ji. Tó endothermic, exothermic ki, endothermic ki sinibar agottí exothermic hoódde asé goromoré niyalai don. Endothermic hoódde asé goromoré thani lon. Oye. Tó exothermic hoódde ibá, ibálla añára asé short gorí ore, barit gorí ore zodi note gora foré dóile, ibár definition óile tó beci asé, añára barit gorí ore loi de ekkán. Híyan óito ki, híyan óile heat release to the surrounding. Heat release to the surrounding. Surrounding. Surrounding or maze asé goromoré niyalai don. Ji. Goromoré surrounding or maze niyalai de, ibáre hoóde exothermic. Exothermic. Añára oinno báfa no bái, tuáñra ibá barit tuli de. Gorom jinis zeén niki asé, ibá de asé, fewon jongor maze, atara maze niyalai de, ibáre añára exothermic buli hoiyo. Tó ibálla añára uggúa example saiyum de óile de asé candle burning. Candles burning hén óile mombatti ókkol de asé, atara maze, gorom maze, zolar maze asé, exothermic. Ji. Tó héndilla, digestion of food. Hána asté asté gorár maze, hána hozom ór maze, hána hozom óibolla buli zeén bebosta, zeén gorom niyalai de, híba óilde asé exothermic. Exothermic. Oye. Tó añára arekká said de endothermic. Añára ehón ki ólla no báibbum, reaction ólla no báibbum. Hén óile exothermic hoódde ibá de asé goromoré thani lowa. Tó definition beci, definition beci te añára short term nize hono bóitta lolo short gorí bela. Heat absorb from the surrounding. Surrounding ottún de asé goromoré thani lowa. Ji. Fewon jongottún, atara fottún de asé goromoré thani lowa de ibáre hoiyum de añára exothermic. Exothermic. Tó añára ibá zodi practically life or maze báfi de óile, ehón lof faidde héçe zodi báfi de óile, añára zeéndin de añára daily life or maze, inor maze báfi de jinis óilde, ek hodún óilde glucose. Ze glucose ore zettór maze faní milaibo, e duwar maze faní hínottún de asé, glucose hoódde jinis íbaye goromoré thani loi félaibo. Ji. Goromoré thani loi félonor zoriya tui zettór maze golor cíbattí glucose hín hábi, glucose or faní hín hábi, tui de asé thánda mehsús gorí. Ji. Oye. Tó añára híbare hoiyum de asé, endothermic. Endothermic. Tó héndilla arekká de saá foré óile cooking and eating. Zettór maze añára uggúa anda fry gora foré, yáto rañdá foré. Tó anda híbattí lage de óile tó híba zeddúr ówa foré, heddúr óibolla híbattí gorom lage. Híbaye goromoré thani loi de, yíanoré hoiyum de añára exothermic. Endothermic. Buijjó né? Ji. Endothermic edde exothermic hoódde. Hén óile exothermic hoódde ibá atara maze goromoré niyalai don. Exothermic hoódde ibá atara fottí goromoré thani lon. Eddúr bec somere. Ji. Tó añára reaction hoódde ki saibó? Reaction hoódde reactant edde product. Reactant edde product zere táibo héçe reaction óibo. Ji. Ibáre hoódde añára barir maze reaction. Ji. Tó reaction hoódde, reactant hoódde ki abar saiyum. Reactant hoódde A hoór uggúa jinis, B hoór uggúa jinis. Zettór maze itará diffusion goríbo, ji, e diffusion gorí óre uggúa jinis niyalai dibo, ibáre hoiyum de product, product, ibáre hoiyum de reactant. Reactant. A hoór uggúa jinis, B hoór jinis. E jinis dinúa de asé diffusion gorí de, diffusion gorónor zoriya uggúa jinis niyolibo, ibáre hoiyum de product, ibáre hoiyum de reactant. Reaction. Reaction no reactant. Reactant. Tó e diniyan guñçaré hoiyum de añára reaction. Reaction. En óiye solution. Añára uggúa saidde H bond H, Cl bond Cl. Cl bond edde Cl loiyóre H bond edde H. Itará dinizon diffusion gorónor zoriya añáráre HCl buli hoiyóre uggúa jinis niyalai diye. Ji. HCl hoódde jinis ibá, añárattú fúañre fúañre two asé de tálla ibá muúnti di. Tó añára ibár total energy re de asé, total energy zenno atara maze niyalai diye, ibáre compare goríbolla de asé añára tók gorí saiyum, calculate gorí saiyum. En óile total energy absorb for bond breaking. Tó en óile añárattú de asé, H olla tempo diye de edún, Cl olla tempo diye de edún. Edún ó fong gorónor zoriya añára edún tempo faiyí. Ji, faiyí. Kilojoule edún faiyí. Ji. Tó añára atara maze niyalai diye de gorom ibá saiyum niyala. Ibá atara fottí gorom thainne de. Atara fottí gorom thainne de añára hodún faiyí? Atara fottí gorom thainne de óilde 678 joule. Ji. 678 kilojoule goromoré de asé atarafottú thainné. Ói ze. Tó atarafor mazé gorom niyalai diyé de hoddúr saiyum. Atarafor mazé gorom niyalai diyé de óilde asé 862 kilojoule. 862 kilojoule goromoré de asé atarafor mazé niyalai diyé. Eén óile atarafor mazé niyalai diyé de gorom loiyóre, atarafottú thainné de gorom loiyóre añára compare gorí de thaimor mazé, atarafor mazé niyalai diyé de gorom íba dhoóñr difference. Total energy absorbed for bond breaking. Te eén óile de asé añára atarafor mazé niyalai diyé de, atarafottú thainné de gorom íba loiyóre de, atarafor mazé niyalai diyé de gorom íba loiyóre compare gorí de ottór mazé atarafor mazé niyalai diyé de gorom íba dhoóñr. Etólla bóli añára 678 kilojoule less than, less than 862 kilojoule. Te etólla bóli añára de asé íba exothermic reaction. Atarafor mazé gorom niyalai diya bicí de etólla reaction íbare de asé exothermic gorí ekká tani niki de. Eén óile añára íbare hoiyum de exothermic reaction. Reaction bóli hoiyum. Zodi se ósse atarafottú gorom tana zodi bec óito, íba de asé endothermic óito. Endothermic. Ji. Buijjó né? Ji, buijjí de.